Vous êtes satisfaite, et la voilà partie. Mais je n'approuve point une telle sortie. C'est une fille propre aux choses qu'elle fait, et vous me la chassez pour un maigre sujet. Vous voulez que toujours je l'aire à mon service? Pour mettre incessamment mon oreille au supplice? Pour rompre toute loi d'usage et de raison? Par un barbare amas de vices et d'oraisons, de mots estropiés cousus par intervalles, de proverbes traînés dans les ruisseaux des halles? Il est vrai que l'on sut à souffrir ses discours. Elle y met Vaugelas en pièces tous les jours. Et les moindres défauts de ce grossier génie sont ou le pléonasme ou la cacophonie. Qu'importe qu'elle manque aux lois de Vaugelas, pourvu qu'à la cuisine, elle ne manque pas. J'aime bien mieux, pour moi, qu'en épluchant ses herbes, elle accommode mal les noms avec les verbes et redise 100 fois un bas ou méchant mot que de brûler ma viande ou sabler trop mon pot. Je vis de bonne soupe et non de beau langage. Vaugelas n'apprend point à bien faire un potage. Et Malherbe et Balzac, si savants en beaux mots, en cuisine peut-être auraient été des sots. Que ce discours grossier terriblement assomme. Et quelle indignité pour ceux qui s'appellent hommes, d'être baissés sans cesse aux soins matériels, au lieu de se hausser vers les spirituels. Le corps, cette guenille, est-il d'une importance, d'un prix à mériter seulement qu'on y pense? Et ne devons-nous pas laisser cela bien loin? Oui, mon corps est moi-même et j'en veux prendre soin. Guenille si l'on veut, ma guenille m'est chère. Le corps avec l'esprit fait figure, mon frère. Mais si vous en croyez tout le monde savant, l'esprit doit sur le corps prendre le pas devant. Et notre plus grand soin, notre première instance, doit être à le nourrir du sucre de la science. Ma foi, si vous songez à nourrir votre esprit, c'est de viande bien creuse, à ce que chacun dit. Et vous n'avez nul soin, nulle sollicitude pour... Ah! Sollicitude à mon oreille rude. Il pue étrangement son ancienneté. Il est vrai que le mot est bien collémenté. Voulez-vous que je dise? Il faut qu'enfin j'éclate, que je lève le masque et décharge ma rate. De folles on vous traite et j'ai fort sur le cœur. C'est à vous que je parle, ma sœur. Le moindre solécisme en parlant vous irrite, mais vous en faites, vous, d'étranges en conduite. Vos livres éternels ne me contentent pas, et or, un gros plus tard qu'à mettre mes rabats, vous devriez brûler tout ce meuble inutile et laisser la science au docteur de la ville. M'ôtez, pour faire bien du grenier de séance, cette longue lunette à faire peur aux gens et sans brimborion dans l'aspect importune. Ne point aller chercher ce qu'on fait dans la lune et vous mêlez un peu de ce qu'on fait chez vous, où nous voyons aller tous en dessus-dessous. Il n'est pas bien honnête, et pour beaucoup de causes, qu'une femme étudie et sache tant de choses. Former aux bonnes mœurs l'esprit de ses enfants, faire aller son ménage, avoir l'œil sur ses gens, et régler la dépense avec économie, doit être son étude et sa philosophie. Nos pères, sur ce point, étaient gens bien sensés, qui disaient qu'une femme en sait toujours assez, quand la capacité de son esprit se hausse, à connaître un pourpoint d'avec un ou deux choses. Les leurs ne lisaient point, mais elles vivaient bien, et leur ménage était tout leur docteur entretien. Leurs livres, un dé, du fil et des aiguilles, dont elles travaillaient au trousseau de leur fille. Et voilà qu'on me la chasse avec un grand fracas à cause qu'elle manque à parler Vaugelas. Je vous le dis, ma sœur, tout ce train-là me blesse, car c'est comme je dis, à vous que je m'adresse. Je n'aime point tous ces gens à latin, et principalement ce monsieur Trissotin. C'est lui qui dans des vers vous a tympanisé. Tous les propos qu'il tient sont dits billevesés, et on cherche ce qu'il dit après qu'il a parlé, et je lui crois pour moi le timbre un peu fêlé. Quelle bassesse, ô ciel, et d'âme, et de langage! Est-il de petits corps en plus lourd assemblage, un esprit composé d'atomes plus bourgeois? Et de ce même sang se peut-il que je sois
Je me veux mal de mort d'être de votre race et de confusion, j'abandonne la place.